Om Swastiastu. Suksma majeng ring pangénter parikrama, inggihan galah sané kapaica ring pasikian titiang. Para angga panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Ida dané sami, ibu bapak panuntun sané wangiang titiang. Miwah para pamilet lomba mapidarta basa Bali ring PSP Kabupatén Badung sané tresna sihin titiang. Angayu bagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang ping kalih Ida dané prasida mapadu wedana ring genahé puniki. Ida dané sami, ring galahé sané becik puniki, titiang pacang ngaturang jagra winunggu sumatra, larapan antuk pidarta basa Bali sané mamurda Basa Bali, sinalih tunggil piranti ngrajegang jagat Bali. Ida dané sami sané wangiang titiang. Makasami sampun ngwikanin Pulo Baliné sané sampun kasub kawéntenannyané ring dura negara. Akéh para wisatawané sané rauh ka Bali, santukan kaasrian jagat Baliné tan samén pada ring jagaté. Maweweh raris kauripan krama Bali sané ketah kabaos ramah tamah. Upapira seni budaya adiluhung sané kapramanin antuk ajahan agama Hindu. Sapangrauh para wisatawané ka Bali, majanten makta iusan sané becik utawi sané nénten becik. Mangkin, iraga pinaka krama Bali sampun sapatutnyané mulat sarira ring angga suang-suang. Mangda jagat Baliné tetep rajeg. Ida dané sami, iraga embas lekad ring tanah Baliné puniki. Riantukan sakadi punika, iraga pinaka jatma Bali, jatma Bali sané nyungsung nyunggi waris budaya lan tata krama sané sampun mentik tur kasungkemin saking dumun. Sané kapituduh olih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mangda nglanturang kabudayaan Bali, nglestariang seni miwah budaya Bali. Sané mangkin, napi sané patut kamargiang? Mangda iraga prasida nglaksanayang swadarma dados jatma Bali. Iraga manumadi dados jatma Bali, jagi ngangganin utawi urati tetamian saking leluhur iragané. Silih sinunggil, nénten sios marupa warisan budaya pamekasipun basa kalih sastra Bali sané kasumbung luih ring jagat. Punapi antuk werdiang kalih nglimbakang basa Baliné punika? Pamekasnyané Ida dané sami, para yowana mangda ngawit mangkin sayan seneng nganggé basa Bali. Nénten ja ring umah, ring jero soang-soang, miwah ritatkala iraga mabebaosan paturu jatma Bali. Basa Bali ring aab jagaté sakadi mangkin, tan bina sakadi sepéda ontél. Napi mawinan titiang ngumpamayang sakadi asapunika? Manut ring padéwékan titiang, Basa Bali nénten sios wantah silih sinunggil tetamian arta brana sané sampun kaicénin olih para panglingsiré. Nanging iraga lek wiadin kimud nganggén artané punika ritatkala mabebaosan. Rasa kimud mabasa Bali puniki makéhan medal saking para yowana, krama perkotaan miwah krama lianan sané kabaos masyarakat modern. Sané kacihnayang wantah kawéntenan basa Indonesia dados basa serahina ngentosin basa Bali. Ida dané sami sané wangiang titiang. Guru wisésa utawi pamréntah sampun mautsaha makardi ngranjingang sajeroning basa Bali ring kurikulum pendidikan formal ring muatan lokal. Nglaksanayang utsawa Dharma Gita, ngwéntenang panyuluh basa Bali ring soang-soang désa pakraman. Nika silih sinunggil pinaka utsaha guru wisésané nglestariang miwah ngrajegang basa Bali ring Bali. Raris, napi sané sampun kausahayang soang-soang ida dané sami? Sampun ké iraga taler mautsaha mangda basa Baliné tetep rajeg miwah lestari? Napi sané sampun kalaksanayang? Pitakén titiangé puniki nénten jagi nunas pasaut. Sakémaon, iraga soang-soang patut mapitakén, raris nyaurin pitakéné punika soang-soang. Iraga néwék matakén, pasauré pastika manut sakadi utsaha wiadin parilaksana sané sampun kalaksanayang matujon mangda basa Baliné tetep rajeg lan lestari. Ida dané sami sané wangiang titiang. Lantur malih sané atur titiang wau ngeninin utsaha soang-soang diri mangda nganggén basa Bali. Mapan rajeg basa Baliné pinaka rajeg gumi Bali. Punapi antuk iraga soang-soang patut nganggén basa Bali, mangda prasida ngiusin anak lian, utamané para yowana, mangda nénten lek wiadin kimud nganggén basa Baliné puniki. Ngiring sareng sami, iraga nganggén basa Bali mangda dados matanah pasih. Biasa ring padéwékan, ring kulawarga, rawin ring pasawitran. Yéning sampun prasida antuk rasan titiang, pastika iraga prasida ngrajegang jagat Baliné majalaran nganggén basa Bali. Pastika sampun iraga dados jadma Bali, jadma Bali sané ngukuhang ngrajegang budaya miwah basa Baliné puniki. Sinah, ning sampun sakadi asapunika rasan titiang. Raos ajeg Baliné puniki nénten dados bungan bibih kémanten. Nanging sampun rauh ring parilaksana paminah tur bebaosan. Ida dané sami sané wangiang titiang. Titiang nunas ampura tumbang. Duaning titiang ngaturang sakadi asapunika. Santukan titiang melah pisan ngiringang Ida dané sareng sami, mangda sayan seneng, sayan nresnain basa Baliné puniki. Nénten ring bibih, lambé kémanten. Nanging tresna sané ngrumangsuk ring sajeroning atnyana, sajeroning manah, sajeroning angga. sarira sané sampun prasida ngwangun, nincapang, ngwerdiang budaya, sastra, tuah basa Baliné puniki. Nika sané sujati unteng pinunas titiang majeng ring Ida Dané sareng sami. Mapan yéning basa Baliné ical, makardi ical taler kabudayan miwah sastra Baliné puniki. Ida dané sami sané wangiang titiang. Yéning cutetang titiang malih, ngiring sareng sami ngawit mangkin nyungkemin jagi ngwerdiang tur nglimbakang kabudayaan Bali, utamané basa Baliné puniki. Yéning sampun prasida antuk, pastika basa Baliné dados raja. Nika sané kaanggén piranti ngrajegang jagat Bali. Ida dané sami sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika prasida atur titiang. Mugi-mugi wénten pikenohipun majeng ring Ida dané sareng sami. Dromani, yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring pikayunan Ida dané sami, titiang lungsur agung rena pangampura. Makasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih sapunika iwau penampilan saking pamilet nomor 7. Sané mangkin